Ya doktor, Allah'ını seversen bir çare bul ya. Ah, bulamıyorum Halim, bulamıyorum. Yani yüz binlerce aşık barıştırdım. Milyonlarca yuva kurdum. Ama bu konuda bir çare kaldım. Olmuyor. Ne oldu? Aklına bir şey mi geldi? Mesleği bırakıyorum hadi. Ne? Madem adamın hasıyla dünyanın en iyi kalpli kızını barıştıramıyorum, o zaman veda vakti gelmiştir Ali. Ya iyi de niye soyunuyorsun ya? Niye? İş kıyafetlerimi çıkarıyorum. Ve sivile dönüyorum. Ya, aha. Bak, ışık saçan yüce kadın orada. Tamam Ali, tamam Ali. Kör olacağım, aç. Nurbanu, hayatımın ışığı. Aşkım, operasyon başlasın. Ne operasyonu aşkım? Togon operasyonu. Togon derken aşkım? Ya Toprak Gonca operasyonu aşkım bak şimdi. Gonca bu akşam bizde kalacak tamam mı? Sen de Toprağı ara, ayarla onu da. Seni kutluyorum Nurbanu. Ya gözünü seveyim dibimden bir git ya. Ver şu telefonu. Ver şu telefonu. Alo Nurbanu. Çok romantik bir ortam olsun Nurbanu. Böyle mum ışıkları, romantik müzikler, gül yaprakları. Doktor. Ali hemen Toprağı arasın. Hemen toprağı arayacakmışsın. Nurbanu. Tamam ararım da sen de mesleğe dön. Bir de gözünü seveyim giyin ya. Düşüneceğim. Elim boş geldin toprağım. Arzu'dan ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum. Altı üstü bir kahve içtik. Suç mu? Kalbini kırmışsın. Ya bak. En başta hoşlanıyorum zannettim. Sonra sıkıldım bıraktım. Ama sen benim biliyorsun mesela. Kardeşimden uzak dur. Gonca'dan da uzak dur. Kardeşin tamam anladık. Ama Gonca işi çok zor. Ben bunu daha önce yapmalıydım da. Neyse. Bu kadar mı? Bildin beni. Yetmez toprağım. Bu kadar dövmek yetmez. Başlasın Hasan.